Tika keuneuk kiamat deuk-deuk droe deungoe. Tika keuneuk kiamat geupeugah deuk-deuk droe. Jadi ngatheb alasan Allah Taala watée geukirém dajeue singoh. Watée geukirém dajeue singoh katheb jahat ureuëng. Dah hana le seulamat ureuëng. Ureuëng Islam nyang that-that lam donya nyoe, nyang seulamat geupeugah lam kitab 12.000 droe. Nyang keujeuet gak meuninggai di laôt nyan. Bék tangieng, bék tapeugah, "Droe ku nampai butrok dajeue keuneuk eu kibahi kudong di cot batée geulumpu, ku ék teuh cot jih." Ha. Oh, nyan kuplueng jih beujoh. Ha, han lheueh geutanyoe. Dubnoe ramé ureuëng lam donya lagée takalon lé geutanyoe uroe nyoe, rata sagoe ureuëng Islam, KTP Islam mantong nyan, tapi geupeugah lé ulama, neupeugah lé ulama geudeungoe atau geupeugah lé Rasulullah dalam hadis-hadis, dari mantong donya ureuëng nyang na dalam donya nyoe, ubena ureuëng nyang na lam donya nyoe nyang Islam, nyang seulamat iman, nyang hana teupeungaruh ngon dajeue, 12.000. Kan hana saboh keucamatan Jeunieb kan? Jeunieb, ureuëng Jeunieb padum droe? 18.000 droe nyang wajéb meumiléh. Hana saboh keucamatan Jeunieb ureuëng meuiman. Nyang laén teutap dajeue tu. Mana hawa teuku di umu panyang lah. Hana hawa, tapi tameudoa meunyoe geupeumaté lé Allah Taala beuampôn dosa. Nyoe keuh nyoe geuyue meudoa, "Ya Allah, meunyoe neupeuudeb kamoe, neupeuudeb ateueh Islam." Artinya, bék roh lôn, ya Allah Taala, ureuëng reuloh agama Droeneuh. Teukeudi neupeumaté kamoe, ya Allah, kamoe ka trok ajai ka neupeumaté, neupeumaté kamoe, ya Allah Taala, di ateueh keuadaan ureuëng beriman. Ya, alamin. Wallahu a'lam.